2010 шықәса рзы Лашарбага аҳаблаҟны иҟаз агәамсам еизгарҭа аркын, избанзар аҭыԥантәи анхацәа агәынамӡара аадырԥшуа иалагеит, изныкымкәа амитингқәагьы мҩаԥыргахьан. Аҟәеи Галеи рраионқәа рхадацәа реицәажәара инақәыршәаны агәамсам Гал араион ахь агара иалагеит. Аҳабла ҿыц аҟны амашьынақәа рпарк ҳәа иахьашьҭоу иаартын агәамсам еизгарҭа. Раԥхьа агәамсам уахь инаргон, анаҩс Галҟа идәықәырҵон. Агәынамӡарақәа аадырԥшуан, уи адагьы ииашаӡам уи аҭыԥ аҟны агәамсам еизгарҭа аҭыԥ аҟаҵара, убри азыҳәан иадыркит анеирҭа. Нас аԥхынтәи аамҭа агәамсам иаҳа еиҳауп, убри азыҳәан хәыҷык авозможность ҳамаӡамызт уажәраанӡа анеира урахь, аус адулара. Агәамсам икажьыз уа иаанхеит? Уа иаанханы иҟан, аиеи, абыржәы амза 16 инаркны ҳалагеит абри атаксопарк аҟны иҟоу агәамсам, убри Галҟа агара. Есҽны 40 куб зкуа амашьына дуқәа ҩба агәамсам ақәҵаны Галҟа иргоит. Иазгәаҭоуп амашьынақәа рхыԥхьаӡара иҵегь ацҵара. Саид Кәыр-иԥа иажәақәа рыла, аҳабла ҿыц аҟны иҟоу агәамсам еизгарҭаҟны еизаз агәамсам зегьы ақәгара шықәсыбжак аҟара иадхалоит. Иахьатәи аамҭазы ҳҭнықалақь аҟны агәамсам еизгарҭа аҭыԥ ҳәа акгьы алхны иҟаӡам, аха ҳҭнықалақь аҿы агәам аанхаӡом. Зышәага еиуеиԥшым аконтейнерқәа аҳҭнықалақь аҩныҵҟа игылоуп. Ақалақь аҟны агәамсам ақәгара знапы иану амуниципалтә унитартә наплакы ақалақь ахаҿра арԥшӡара аусзуҩцәа агәамсам ықәыргоит. Есыҽны ақалақь иалаҳгоит 1500 инареиҳаны кубк агәамсам. 11 рейс рҟынӡа ҟаҳҵоит арейсқәа. Убыс аусура шьақәгылазаауеит Гәылрыԥшь араион иаадыртаанӡа, усума? Ааи, Гәылрыԥшь араион агәамсам еизгарҭа аҭыԥ, уигьы аадыртуеит. Ҳәарада, 11-нтә Гал ацанаара ари ахарџь зцу ӡбамҭоуп. Ҽнак иалагӡаны тоннаки 200 литри абылтәы нырхуеит амашьына ҷыдақәа. Уи адагьы иҟалалоит атехника аныԥхасҭахо, аха ақалақь ахадара иҟарҵо ацхыраара абзоурала аҳҭнықалақь аҟынтәи агәамсам еиҵахарада иқәыргоит. 2010 шықәса ианадырк ашьҭахь, уи ашьҭахь амашьынақәа есыҽны аус руан, еилкаауп уи. Нас абжьысра иалагеит, иԥхасҭахоит, аха ақалақь ахадара абри ашықәс аҟны хә-машьынак ҳзаархәеит, абыжәгьы иҳазыԥшуп, иахьа-уаҵәы ҩ-машьынак аауеит, хәыҷык уи ҳҭагылазаашьа еиӷьхоит. Аинвестпрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны Гәылрыԥшь араион аҟны иргылоуп агәам еизгарҭа. Уи аусура иалагоит ҳазҭало ашықәс азы. Агәам еизгарҭа амаҵ аулоит Аҟәа ақалақьи Гәылрыԥшь араиони. Лаура Қаԥшьԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.